Hello, good morning. Good morning everyone. Happy day, happy smile guys. Maging happy lang tayo always. Life is too short. So, guys, kumuha ako ng ayun no, ensimada. Ibang klaseng ensimada yan, pahaba siya. Ito naman is Spanish bread. So, pinaalsa ko pa lang siya. Ayan siya oh. Yan. Yan, kaunti lang siya yung ginawa ko. Yan. So, medyo umalsa na siya. Mamaya may isa lang ko na yan. Yan. Kaunting alsa pa yan siya guys. So, yan. Sarap niyan guys. Ayun oh. Nilagyan ko niyan siya ng margarine. Yan, margarine at saka sugar. Yung palaman niya. Yan. So maya-maya isa lang ko na yan siya. Yan, may 6 dyan oh. Tapos dito may pito. Yan, kaunti lang. Yan ang margarine oh. Dilaw na dilaw. Yan. Thank you for watching. God bless us all. See you in my next video guys. Bye-bye.